Yehowa ngai sagu hpe reng ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra nngai. Sinli ai udat shara e, shi ngai hpe bum shangun nna, ngwi ai hka kau de, woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan jahpan ya nna, shi a mying ningsang a matu mara, dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkaraw shingni hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai, na a sindoi hte na a daw gawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye a gunglau ni a man e, nye a matu sha gaw nang lajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe na man hte nang ja ya ndai. Nye a gawng a grup ra nga li ai. Gaja wa ngai ahkrung nga ai, nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat dingnawng, a nga nga lu na re nngai law. Haleluya! Hkye hkrang la Madu asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu a mying ningsang, htani htana prat dingnawng a nga u ga law, ngu nna, grau htum ai Karai a mying ningsang hpe shawng nnan shagrau sha-a nngai law. Ya dai ni ngwi pyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu Wunpawng sha, ramma shadang sha yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na galoi mung n hkam la yu shi ai, ngwi pyaw kabu gara simsa ai chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu u ga law, ngu nna shawng nnan e akyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni ngai hte rau kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hta jawm n-gun la lu let, jawm myit mang let, asak hkrung lam hta gaw gap la lu na matu, 91 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 hte 2 hpe shawng hti mayu ai. Tsaw htum ai wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang ngai hpa nga ai Karai Kasang, nang rai nga ndai, nga nna tsun nga nngai. Bai nna, 23 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 hte 2 hpe ma hti mayu ai. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga nngai, ngai hpa n ra nngai. Sili ai udat shara e shi ngai hpe hpum shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe shamu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Ndai mungga hpe masha law law gaw tinang lu hkra hti nna, tinang galoi mung chye lam taw ai mungga re. Rai timung, ndai mungga hti nna yawng alut lu nna, dai mungga gaw anhte kaw dik wa n re. Kamsham ai ni yawng hkra ma, ndai mungga hta dik wa n re. Hpa majaw i nga, tsaw htum ai wa a shim ai shara e dung nga ai wa chyawm gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Gade mi tsun tim, dai mungga hta n nga yang, shim ai wa a shingnip hta n nga nga yang gaw, kaman sha re. Nhtang hku bai hti ga nga yang e, tsaw htum ai wa a shim ai shara e n dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta n nga nga lu ai. Dai hte maren sha re. Tsaw htum ai wa a shim ai shara ngu gaw kaning re kaw tsun ai ta? Nawku jawng kaw anhte grai shim lung sai ngu na i? Shing n rai ya dai ni, mungkan ga gaw hten run hten tsa wa sa na re nga jang, ja gumhpraw lusut lusu ni le ga kata hte manu mana sung ai shara hte, nta ni gap na wa rawng ai gaw, shim lum ai shara ngu na i? Shing n rai, ja gumhpraw lusut lusu nga mu nga mai ni htaw, shata mung de shara wa la nna, dai hte wa nga ai lam gaw, dai gaw shim lum ai shara ngu na i? N rai law, tsawra ai nu wa ni, mungkan ga, dinghta ga, sumsing mungdan yawng hpe hpan hpajang tawn da ai Yehowa Karai Kasang a myi npu kaw sak hkrung ai lam, dai Karai Kasang a shingwang kaw asak hkrung ai lam, dai tengman ai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga kata kaw asak hkrung ai lam gaw, tsaw htum ai wa a shim ai shara hta dung nga ai wa re, haleluya. Tsawra ai nu wa ni, shim lum ai shara kaga hkum tam. Dai anhte kamsham ai Karai Kasang a mungga kata kaw asak hkrung ai lam nan shim lum ai lam rai sai. Dai wa gaw kaning rai kamhpa a ta? Nambat lahkawng gaw, ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbi shara hte nye a wa hpang, ngai kamhpa nga ai Karai Kasang rai nga ndai, ngu nna myit mu myit hkut ai hte dai tengman ai mungga kata kaw galoi mung asak hkrung ai wa gaw, Karai Kasang a chyalai n-gun a atsam a shingnip kata kaw asak hkrung nga wa re. Dai wa gaw ru yak tsin-yam hkrum tim, Karai Kasang a makawp maga da hpe hkrum ai. Ndai mungga hti tim, masha yawng mayawng gaw ndai mungga dik ai n rai. Tsaw htum ai wa a shim ai shara hta dung nga ai wa, dai mungga kata hta nga nga ai wa, marang htu wa ai nga na, dai shingnip hpang de n kagat wa nga taw nga yang, dai shim lum ai shingnip hpe hkam la lu na n re. Dai shingnip de wa ai wa sha, shim lum ai shingnip hpe hkam la lu na re. Dai shingnip nga ai re, chye timung, dai shingnip hta n nga jang, tinang a kamhpa shara n shatai jang, shingnip n shatai jang, tinang a shingbi wa hpang n shatai jang, nang gaw dai shim lum ai shingnip, Karai Kasang a chyalai n-gun rawng ai Karai Kasang a shingnip hta nang galoi ma nga lu na n re. Nang lata la lam hta sha hkan ai. Hpa majaw, anhte gaw gawng kya ni re. Karai Kasang a shingwang, Karai Kasang a shingnip ngu ai galoi mung ra ai. Gawng kya ni re. Hkum sum lang na shakawn kungdawn kaji 1 hta kaning nga ta? Yehowa gaw ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Hpa majaw ngai sagu hpe rem wa a ta? Sagu ngu hpa baw hpe tsun ai rai ta? Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu myit mu myit hkut kamsham ai wa, Karai Kasang a kasha. Karai Kasang a kasha rai jang, Karai Kasang a ga nsen hte hkawm ra. Sagu re ai jet yang gaw, sagu rem wa kata hta nga ra. Hpa majaw sagu rem wa kata hta nga ra a ta? Sagu ngu ai a lachyum gaw gawng kya ai. Shi a atsam hte shi n lu hkawm ai, tsan tsan de n mu lu ai. Shi hpe hpyen wa na sharaw, shi hpe kawa sha wa na hkanghkyi, shi hpe kawa sha wa na htim wa na chyahkyawn ni hpe shi a atsam hte shi shingla lu na atsam n rawng ai, gawng kya ai baw hpan re. Dai majaw galoi mung sagu rem wa a nsen hpe madat let hkawm ra ai baw amyu re. Dai majaw sagu gaw sagu zawn rai nga ra, sagu zawn rai n nga na, shi hkrai shi sagu rem wa a shingwang kata kaw na, dai udat shara kaw na shinggan de kagat ayai hkawm wa, ram dum byin dum rai na, ja dum rai na, kagat ayai hkawm jang, n hkun hkrat wa, chyahkyawn e kawa sha ai hkrum ai, amya sha ai hkrum wa ai. Hpa majaw shi gaw shi atsam hte n mai byin ai majaw rai nga ai. Dai majaw, hpa baw hpe tsun mayu a ta? Anhte Hkristu a asak hkrung lam hta, Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu myit mu myit hkut kamsham ai ni gaw, yawng gaw Karai Kasang a shingwang hta anhte nga nga ra. Dai Karai Kasang a chyalai n-gun atsam hpe ra mayu ni? Dai Karai Kasang a ga nsen, shi a myi man kata, shi a wang kata, shi a udat shara kata kaw na hkum pru. Dai udat shara kaw nga jang, dai sagu rem wa a ga nsen hte sha anhte asak hkrung jang, ngai hpa n ra nngai, nga kaw du na ra ai. Tsalili ai udat shara e shi ngai hpe hpung shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Haleluya. Ndai mungga gaw hpa baw rai ta? Masha shagu kaw dik wa n re. Ndai Karai Kasang a shim lum ai shara hta nga taw nga wa hpe tsun ai. Shi shanhte hpe gasat wa na hpyen ni hpe kadai gasat kau ya rai? Sagu rem wa yawng gasat kau ya. Dai zawn sha, anhte gaw gawng kya ni re. Anhte hpe hpyen wa na, Satan a agung alau hpe anhte a atsam hte anhte n lu shinglat lu ai. Dai majaw galoi mung sagu rem wa ngu ai Karai Kasang a ga nsen, mungga nsen hpe madat let anhte mung galoi mung asak hkrung nga ra ai, ngu ai hpe e, anhte ndai mungga hta sharin la mai nga ai. Tinang hkrai tinang ja dum byin dum rai jang gaw, sagu rem wa a shingwang kaw na pru mat wa jang, kahpe hkawm mat wa jang, n hkun hkrat chye ai zawn, anhte mung Karai Kasang a mungga kaw na lale let anhte hkawm wa sai i nga jang gaw, Satan ngu ai hkanghkyi wa kawa sha na, Satan ngu ai chyahkyawn wa kawa sha ai hkrum na, zingri zingrat ai hkrum na, gyit hkang da ai baw hkrum na, anhte hkrum chye nga ai. Dai majaw galoi mung anhte nga ra na gaw, tsaw htum ai wa a shim ai shara ngu ai, chyalai n-gun rawng ai Yehowa a mauhpa atsam shingnip kata kaw na, anhte galoi n mai pru ai, hkum pru mat. Dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga kata kaw na hkum pru mat. Karai Kasang a ga nsen kata kaw na hkum pru mat. Dai shaloi dang Karai Kasang atsam nang mu lu, nang kaw mu lu na ra ai. Nang ru yang tsin yam hkrum wa timung, dai Madu gaw pru na lam hpe e dai Karai Kasang sha anhte hpe e hparan ya na re, jeyang ya na re. Dai anhte ahkyak ai gaw, tsaw htum ai wa a shim lum ai shara hta dung nga na grai ahkyak nga ai law. Dai majaw, anhte Hkristu a asak hkrung lam hta e, anhte kaning rai nga, gara kaw mi du yang du, gara shara kaw mi nga yang nga, machyu pala lapran kaw mi nga yang nga, hpyen yen tsin yam kaw mi nga nga, gade jam jau ai shara hta nga timung, Yehowa a shim lum ai shara ngu ai mungga kata hta nga taw jang, dai Karai Kasang a lata gaw gara kaw tim dep lu ai, kaning re shara kaw rai timung, makawp maga ya lu ai, chyalai n-gun rawng ai Karai Kasang re law. Dai majaw, Yehowa yawng hpe dang di lu ai, yawng hpe up hkang lu ai, yawng hpe e makawp maga ya lu ai, shim lum ai Yehowa a kata, sagu rem wa a ga nsen, dai mungga hta sha, galoi mung asak hkrung nga ga, ngu na, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte ndai ram mi hte e sakse hkam yu nngai law. Madat hkam la sai ni yawng hkra Karai Kasang a shim lum ai wang kata hta galoi mung anga nga lu u ga law. Amen.